Bonochi bonochi radio oyentenan, fiel oyentenan di Radio Delta un felis anochi. Bonochi Clivia. Christine bonochi, masha masha contento mes cu despues di basta rato Nos ta topa otro y a la vez tambe despues basta rato na radio. Te awendi esaki ta pa mi un dia masha special mes. Masha. Nos ta bay un vakantie largo. Nos ta bay cu un vakantie larguisimo. Exactamente. Anto mi ta kere Señor a trece nos bek. Amen. El a trece nos cu un proposito pasobra tin ora bo ta pensa hey mi ta druk, mi ta kico, mi ta torna, mi ta cansa. Pero el a bisa nos. Lanta riba! Exactamente. Bosnan tin tarea. Tin un pueblo einan pa scucha bosnan cu boso programa educativo. Sigur, sigur. Ya, ke men di, no, nos a bin hopi contento cu nos ta bek. Un feliz anochi na nos Facebook friendsnan. Anto, nos ta awe cu un tremendisimo programa, ya. Si. E programa ku tin awe mira ke ta un programa ku tur ku skucha lo bisa tabata bal pena di tabata ta chulo. Sigur sigur ya. Ke ta bo nos ban hasi un orashon no? Si, nos tin ku hinke den Señor su man pa asina e bendishoná nos i nos radio i nos Facebook friendsnan. Exactamente. Nos ta resa. Maraviyoso Tata, nos ta gradeci bo, nos ta yama bo danki, o Señor. Danki pa bida, danki pa tur locual cu bo ta haci y danki pa e programa educativo aki, Tata Santo, cu ta contribui, Señor Dios, pa crecemento, Tata Santo, di e pueblo, Tata Santo, pa un mihor salud. Keda cu nos, Tata Santo, ta cu nos bishitante di awe, Tata Santo, cu ta bo sirbidora Debora, Tata Santo, pa asina e locual, Tata Santo, cu e ta bay trece dilanti, realmente, Tata Santo, por ta un bendicion pa cada un di nos su salud. Keda cu e programa, den nomber di Cristo Jesus, amen. Amen! Amen, amen! Debora, bonochi! Bonochi, bonochi! Danki pa aseptá nos invitashon. Nos ta sumamente kontentu ku bo t'ei huntu ku nos den e programa aki. Anto, bo mes sa, Mike ta tibo, laga nos radio oyentenan, Facebook friendsnan por tende ta ken ta Deborah i kiko el a bin kuné pa awe nochi. Exacto. Ana, promé lugá felis anochi. Danki pa danki pa e invitashon. Mi ta kontentu ku mi por ta huntu ku bosnan awe den e programa aki i tambe den kas di kada ken den outo kaminda ku nan ta ta skucha e programa. Ken ta Deborah? Deborah ta un hende masha simpel, stima hende, stima yuda hende ku hopi amor pa hende i stima mucha tambe. Anto mi ta gusta, for di chikitu mi tabata gusta ta bezig den kura. Anto ku mata, ku yerba, ku fruta, berdura. Anto esei a hiba mi awe. Pa mi ta kaminda mi ta awor aki, profesionalisando den tur loke ku ta yerba, tur loke ku ta mata, tur loke ku ta kuminda, dus kumindanan, berdura, fruta. Anto mi ta mi ta sinti goso di hasi esei tambe, mi ta enjoy e loke ku mi ta ku mi ta hasi. Hopi bon. Aha, anto. Asin'ei nos tin ruman Débora awenochi huntu ku nos. Anto, Débora, kiko bo por konta nos pasobra ku mi wak riba bo status Facebook, ya, pueblo di Kòrsou ta loko loko ku un kos. Kiko e kos ei ta? Esei ta nopal. No, nopal? Ta kiko ta nopal? Clivia, bo sa ta kita nopal? Bo sa? Si, mi sa si kiko ta nopal. Mi sa, mi no sa so si mi sa. Ok, mi tambe sa, pero tin hende ku no sa, ke nos ta ban laga Deborah mustra ta kiko ta nopal i konta nos di nopal. Ok, mi ta kuminsá na bisti mi handschoen. Bon mirá, mi mester di un wante ora ku mi ta atendé ku e nopal, pero den kaso aki mi a bin ku gewoon e handschoen, mi no a bin ku e wante. Mi ta hari pasobra ora ku mi ta tin ku bini, mi a bai kita esun grandi aki, esnan ku ta mira via Facebook nan por wak e. Anto el a hinka mi masha duru mes, ma e relag'é keda, pero mi di no, mi ta bin kuné tòg. Kiko ta nopal? Nopal ta un tipo di cactus, e ta un sorto di cactus. Esaki ta un di e tiponan, esaki ta e tipo grandi, esaki nan ta yama giant nopal. Nopal tin mas o ménos doshen sorto. Akinan mi tin un par di sorto tambe. Anto su koló ta bèrdè, esakinan ta mas chikitu. Anto e fini fininan aki lagadishi ku Yuana gusta nan masha hopi mes. Dus tur bia ora nan ta krese mi mester ta promé ku nan pasobra si no nan ta kue. Anto esakinan mi ta gusta kue nan gewon, limpia nan, laba nan anto kome nan gewon. Nopal ta un e ta un bèrdura, e ta saka un fruta, anto e fruta yama tuna. Pero na Kòrsou e ta wòrdu konosí komo, òf hopi hende ta usa e nòmber, nan ta yama e nopal tuna, pero na momento ku bo bai un kaminda bo bisa bo ke un tuna, nan ta duna bo e fruta. Entonces ta bisa ta importante ku hendenan sa an e e blachi ori ta nopal, anto e fruta ke ta duna ta tuna. Anto e frutanan tin diferente koló, tin kòrá, tin hel, tin oraño. Anto e fruta tambe tin hopi benefisio meskos ku E nopal mes ku e blachi mes tambe tin su benefisionan. Ok, anto Uri, Deborah por konta nos un tiki kua ta e benefisionan? Sí. Nopal tin masha masha hopi benefisio mes. Mi ta bai menshoná un par, anto riba algun di nan lo mi por amplia duna algun ehèmpel di eksperenshanan ku mi mes tin òf ku otro hendenan tin ku nopal ku nan ta konta mi. E nopal E tin antioksidante. Loke ta hasi tambe ta e ta yuda regulá e suku den sanger, e preshon i tambe e kolesteròl. Nopal ta yuda kontra urinezuur, nopal ta yuda kontra infekshonnan den e kurpa, e ta yuda tambe den kasonan di Alzheimer, E ta yuda kontra igra vèt. E ta un tipo di vèt blòker. E ta saka e vèt ku ta di mas den e kurpa. Bo ta haña por ehèmpel ora un hende ta yen e tin e vètsèlnan ku ta bira hincha. Anto ora ku e nopal drenta den e kurpa e ta redusí e vèt. Dus e ta trèk e vèt ku ta di mas saka pa e selula por haña su forma normal. Anto ta p'esei e ta yuda hende tambe pa baha di peso. Pero na un momento ku hende ta no tin e vètsèl yen, ku hende ta gewoon delegá, E no ta bai hasi esei paso e no ta haña tur e vètnan ei den e selula. Dus e hende no ta bai baha mas di peso, lokual ku hopi hende ta pensa pero no ta asina. E ta super bon pa tripa. Di tripa mi mes tin eksperensha ku esei. Mas na final lo mi konta un parti di mi testimonio, anto mi ta bin riba dje bèk kiko nopal a nifiká pa ami i mi tripa. Loke tambe ku ta impreshoná mi di nopal, ku nopal tin fibra den dje i nopal tin diferente sorto di vitamina. E tin vitamina C, vitamina, diferente dje vitamina B-nan, e tin asta vitamina K. Dus na momento ku mi kue e nopal, mi mi limpi'é, mi prepar'é pa mi kushiné, mi kom'é banda di mi di mi plato òf pone den mi plato mi kom'é, Mi ta haña tur e benefisionan aden. Dus ta gewoon un berdura. Anto loke ta mi deseo ta ku e nopal ta bira por bira asina normal den nos komunidat. Anto ku hendenan por mir'el gewoon ku nan por kushin'é tambe. Anto si e ta krese, dikon no? E ta krese kinana, nos klima ta kayente, so nopal ta krese den klima kayente. Dus nos por drech'é kushin'é masha fásil. Sí. En realidad, hopi bia bo ta bi bo tin e yerbanan, no? E ta parti di naturalesa. Anto, hopi bia e kosnan ku bo mester ta den bo mes kurá, he? Sigur, sigur. Anto nos ta riba un isla kaminda nos tin nos yerbanan, nos kosnan ku ta kontribuí na nos salú. Anto e ora dikon no usa nan? Juist, juist. Anto, Bo no tin ku bai invertí asina tantu si bo tin e kaba. Manera tin ora e nan ta bisa mi, Yu, ami tin berdura o berdura ta karu. Mi ta bisa nan, Bosan tin nopal? Awel ta kla bo ta. Paso nopal e ta un un berdura tambe neutral, e ta un kaktus neutral. Dus bo por kome tur dia. Tin tipo sierto tipo di hendenan si, por ehempel hendenan ku ku ta diabetiko, nan si tin ku kome moderá. Dus nan ta komele. Si nan come riba e dia ta e dia un bia so. Pero otro hendenan bo por come gewoon henter dia. Ta cora laatste cu mi tabata na Aruba, nopal so m'a come. Mi no a bay supermarket, mi no a haci nada, ma sorry bay cu mi nopalnan, m'a cushina tur manera, m'a come tur manera. Anto yen e energia m'a keda. Dus e ta un cos facil, barata y hopi hopi bon. Hopi bon. Aha. Ke men Pero bo ta cushina, bo ta stoba bo nopal. Manera bo ta hasi un komkomber chikitu. Korekto. Asina bo por kushina bo nopal. Si. Ku su tomate, ku su kosnan. Juist. Pa komele lekker. Asina. Si. Dus bo por, bo por stob'é, bo por has'é, bo por hereb'é, bo por traha kos dushi kuné. Ami ta traha de todo ku nopal. Mi ta, kon ta bisa, eksperimentá ku nopal, mi ta traha tur kos ku nopal. Pastechi, bolo, tur kos. Anto bo ta haña benefisionan den e kos ku bo ta kome ei. Anto e ta e ta algu hopi bunita, ami ta haña den nopal, e energia ke ta duna. Asina tantu energia, bo ta keda henter dia ku energia. Anto e mesun nopal ku ta duna energia ei, anochi ta pone bo drumi masha bon mes. Dikon? Pasobra nopal ta ta kontené potasio, e ta kontené magnesia, E ta kontené heru, e ta kontené fibra. E ta bon pa wesu tambe? E ta hopi bon pa wesu. P'esei hendenan ku tin doló di wesu, ora nan bebe, nan ta bisa mesora nan haña alivio. Pasobra den ménos ku un ora ku bo kome nopal òf bo bebe e nopal, e ta kuminsá traha. Ta tin momentonan ku tin hendenan ku a binse kami ku suku haltu haltu. Anto m'a pone nan sinta, duna nan un djus di nopal. Bebe jus, keda papia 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 ku nan, e kurpo bira bon bon. Den ménos ku un ora. Anto esei mi ta haña asina bunita di nopal. Pero Deborah sa nos grandinan ta hopi sabí. Sigur sigur. Paso fi chikitu m'a lanta tende ku ta usa nan ta yama e blachi tuna. Juist. Ta kita blachi tuna, mi ta kòrda manera ta yera, ta bai den kurá kita e blachi tuna mar'é na pia. Korekto. Ya, ke men di fi e tempi nan tabata sa ku e ta bon. Juist. Ya, anto awor aki tambe ku nos ta hendenan ta eksperenshá kuné. Bo ta mira e benefisio. Sigur, Anto bo ta sigur. siña tambe pakiko mas e ta bon pa Juist, salú. Sí. juist. So e pide tambe mi kier a papia di dje. Hopi hende grandi ku mi topa ku mi papia ku nan di nopal, nan ta bisa, Ah, ta si, nos konosé, manera bo ta bisa, no? Sí. Anto meskos ku nan ta pone na rudia, mane e blachi grandinan aki Sí. ta masha masha bon mes ora hende tin doló di lomba. Kiko mi ta hasi? Mi ta Kòrt'é, bo mester tin un kuchó fini, mi ta kòrt'é mei mei, habrié, anto e parti di e ta keda blanku tin e parti lèn, pone riba e lomba. E ta para riba e lomba, e ta trèk e doló. Anto despues un par di ratu, den ménos ku un ora, e ta kuminsá haña alivio di su lomba. Mas e lag'é para, mas e ta trèk. Anto esei ta hopi bunita di e blachi. Meskos tambe ku e rudia. I otro partinan tambe ku hende por tin doló. Dus mi ta haña nopal asina bijzonder, mi ta mi ta mi pon e palabra pero hopi bijzonder, hopi hopi impresionante tur e lokenan ku nopal ta hasi. Anto e vitaminanan B ku mi a menshoná ku nopal ta kontené ta vitamina B uno, B dos, B tres. Anto e ta e ta kontené tambe kalsio, ku nos a bisa ku ta hopi bon pa wesu, tambe kalium, anto tambe sodium. Fibra, mi kisaba menshoná esei kaba. Dikon e fibra ta importante? Pasobra na momento ku bo kome nopal òf bo bebe, bo ta yena. Dor di e fibra bo ta sinti bo yen. Dus dianan ku ami ta tene ayuno, mi ta bebe gewoon un juice di nopal, esaki ta e juice di nopal, anto mi ta keda yen pa henter e dia. Ta dor di e fibra. Anto uniko kos si, bo ta haña gana di bebe si, e juice di nopal atrobe. Dor ku ta asina dushi, bo ta haña gana di sigui bebe. Anto vooral den dianan kalor aki. Anto bo ta keda haña energia, bo ta keda keda bezig. Awor un un oyente por bisa, pero nopal m'a tende si, ok, e hende ku tin suku por bebe pero of kome, pero ta e di ei ta esei so. E tin suku aden? No, mi produktonan ku mi ta usa tur ta 100% natural, nos no ta usa suku. Ok. Eigenlijk mi mes tin años sin ta usa suku. Hopi bon. Dikon? Paso suku ta un supstansia ku no ta natural, anto suku eigenlijk ta un e ta bai kontra di e sistema dje kurpa. E ta Korekto. ku ta bisa desregulá e Sí, kurpa. sí. Anto p'esei nos ta usa nada nada di suku. Sí. Tur lokual ku nos ta usa ta kosa natural, Hopi bon. anto p'esei e no ta sinti e benefisio. Anto p'esei tambe e ta yuda pa regulá e suku. Sí. Anto dikon mi a menshoná awor tambe? Un diabétiko no por kome mas tantu bia pa dia. Por ehèmpel, e juice, un diabétiko por bebe un bòter so pa dia. Paso e nopal ta regulá e suku mesora. Anto na momento ku hende bebe mas ku un bòter, e suku ta baha di mas. I meskos ku e e preshon tambe ta regulá mesora, pero den kaso di hende ku preshon nan por sigui bebe mas. Paso e ta keda na un na un nivel. Pero e suku si e ta bah'é paso. E e kontenido di dje ta pone ku e e suku no ta keda para einan nan sin bebe mas tantu. E ta bira muchu pa su kurpa e ora ei. Entonces ta hopi importante pa e diabetikonan tene kuenta, si bo bai kushiná por ehèmpel bo bo traha bo salada lo nos bisa, bo ta limpia bo nopal, bo ta kita e kaska, bo ta limpia kita e sumpiñanan, bo ta kòrt'é na fini òf na blòki blòki, bo ta pone bo un un. Un telep di seta di oleifi, un tiki siboyo, bo tomati, bo promenton, bo siboyo, a bisa siboyo caba no? Si. Anto bo ta draai nan hunto, bo ta pone bo salada, bo ta come. Pero e diabetico, un so, no mas tanto. No mas tanto. So si no nan ta hebe benta bo, pasobra ta bahe di mas. Ok. Si. Ok. Anto preshon? E preshon si no, e preshon si, e hende ku tin e preshon haltu por bebe mas tantu. Pues ora yega na e e e limit e di e preshon e ta keda einan, e ta mantene einanan. E no pago por tin sierto mester ingrediente mester di den kushina ku ta hopi bon pa kombiná kuné. Por ehèmpel si nos por pue bijvoorbeeld tambe palu dushi, palu dushi tambe kos e. Zoethout, palu dushi ku por kombiná ku sierto kosnan. Ami mes no a yega kombiné no bia ku kuné. Nada. Mi sa kombiné si ku diferente kos, ma mi a menshoná ku loke mi ta traha salada kuné. Ora mi ta traha estobá tambe di dje, e e bases, e ingredientenan básiko ku mi ta usa hopi bia. Ta konofló na puiru, siboya na puiru, un tiki komino, so mi stima komino. Si, anto pa e haña su sabor. Anto bo ora bo ta kome bo ta ripará ku e ta dushi. Loke ta apart tambe di nopal, ku kada un nopal tin su sabor. Dus kada un nopal ku mi kue ta smak otro. Mi por kue un nopal, manera esaki mi tin sigur ku e ta smak un tiki bitter, un tiki marga. Paso bo ta mira e koló tambe. Na e koló aki ta un tiki mas licht, mi sa ku e ta smak zut. Te asina bo ta, segun bo ta eksperimentá ku e nopal bo ta bin mira. Anto e e diki ku ta tambe por tambe tin un influensha. Dikon mi no sa. Dus e nopal semper mi ta bisa e nopal ta hasi manera e ke. E no ta adaptá na ami, e ta hasi manera e ke. Meskos tambe ku ora ku mi ta bai stoba e nopal, e tin hopi slijm. Mi ta pone den awa, lag'é herebé, laga un tiki di e slijm sali. Awor tin nopal masha masha hopi slijm mes, pero tin otro nopal ménos slijm. Manera hopi bia e grandinan, nèt esun ku mi mester mas slijm pa pone riba e lomba por ehèmpel, tin ménos slijm. Dus asina ei bo ta keda, e nopal ta keda varia. Anto hopi bia kiko mi ta hasi, mi ta wak e yuwana ke laga dish. E nopal ku nan ta kome ei ta esei ta esun dushi. Esei mi ta kuenta p'esei nos ta man'é lucha pa wak, brinka pa wak, ken ta yega den nan promé den nopal ei. Paso nan ta gusta e sabor zoet ei. Anto e nopal ku tin e sabor zoet ta hopi dushi tambe. Anto manera tin bia mi ta traha, mi ta traha e juice, anto mi ta bisa esaki ta smak un tiki marga awe. Anto mi ta traha un otro, esaki ta smak zoet. Anto mi ta bisa, ey warda, paso esaki mi a usa tal i tal nopal. Of tin ora mi ta pone nan, mi ta mix nan huntu, anto bo ta haña tòg un un smak un tiki neutral. Pero asina mes tambe e jus por para kambia kompleto di smak. Dus e nopal nunka mi por bisa of mi ta kushiné, warda un tiki pa mañan, mañan ta smak kompletamente otro. Dus p'esei e ta, bo tin ku gewoon kustumá ku e nopal, to segun ku bo ta bezig den kushina, bo ta bin mira e. Konta mi di nopal pa ku kabei. So mi ta bes ta wak bo kabei. Si, nopal ta, manera bo menshoná tur e vitaminanan ku e tin ei, e kabei tambe ta haña. So semper mi ta bisa tur loke ku bo ta hunta na bo kurpa ta bai paden tambe. Dus na momento ku mi usa e nopal, mi ta traha e shampoo tambe di e nopal, e ta bai, e ta penetrá bai aden. Anto e nopal Tin asina un un poder, laga mi bisa, ku e ta restourá e harzakisnan. Asta hendenan ku tabay no ta krese mas, e tin e abilidat di pone e harzakisnan funshoná bèk, pa e kabaynan kuminsá krese bèk. Anto eseinan ta gewoon, segun ku mi ta bezig ku hendenan, anto mi ta laga nan tèst, anto mi ta mira e E kos ei. resultado. Sí. Hopi bon. Mi ta tin, òf mi tin un amiga tambe ku e tabata tin alopecia, anto e no a bisa mi. El a bisa mi e ke zeta. Mi a duna e zeta. Anto ora mi ta skibi algun kos riba mi status di WhatsApp, El a skibi, Bo tin rason, pasobra ami mes tabatin alopecia, mi kabei nan a krese bek. Mi di, Wat? Anto bo no a bisa mi? Dus kosnan asina, reakshonnan asina mi ta haña ku mi ta bisa, Wow! Anto ya, ora mi wak na mi mes tambe, pero tur mi ta bisa, ya por ta ta mi idea, pasobra ta ami ta usa e kos. Pero mi ta haña reakshonnan tambe. Anto mi ta mira ku e kabei nan ta krese hopi lihe, mi tin kòrta mas tantu. Anto mi ta mira e benefisio di nopal. Anto e ora en dado momento mi di, bo sa kiko, mi ta bai traha e zeta, ta mas fácil pa mi hunta pasobra mi sinta ku e lijm ku tur e gedoe ku tur e kos ei. Mi ta traha un zeta, anto asina e zeta bira eksistensia, zeta di nopal, ku ta yuda mi masha bon mes. E ta hidratá e kabei, e ta hidratá e kueru, e ta laga e kabei krese hopi lihe, hopi hopi lihe. Dus tin zeta di nopal tambe. Zeta di nopal tambe. Fuera di. Si fuera di zeta, crema tambe. Paso e baba tambe dje nopal bo por hasi hopi cos cune. Den cuminsamentu mi ta cue e baba ora mi ta experimenta cune mi ta unte na mi cara, mi ta unte na mi cabey, unte na mi curpa, anto bo ta mira e reaccion. Anto mesun cosnan ke ta hasi paden ora bo come ta mesun cos ke ta hasi pafo tambe dje curpa. Entonces esey ta hopi apart di nopal. Hopi bon, interesante. Sigur, sigur. Oyentenan boso a tende e nopal ei con con a nos hopi bia nos ta bisa cos ta beran pero nos tin cu sali for di e pensamentu cu ta. E aros ku manera nos a lanta ta kome, mester e karni, mester esaki, ya. Nos ta drenta supermarket kumpra e roibit na bòter òf na bleki, ya. E pitikua, ya. Ke nos tin ku un tiki nos por bira mas kreativo, anto sa kon esaki ta yuda nos na nos salú, ya. Pasobra e e kosnan na bleki i na bòter nan tin nan perservativo nan ku ta Hopi daño pa nos salú. Ke men di ta bon pa bo sa ku hey ban planta mas, planta bo nopal, bo sa bo tin kuminda tur dia. Sí, sigur sigur. Anto bo ta dreché kada un bia na un manera, no? Juist. Anto manera hopi hende ta puntra mi, ok, ora ku nan kushiná e nopal, kon e ta smak? Nopal, ora bo kushin'é e tin un smak manera sperzi bon. Sperzi bon, bonchi ku nan ta yam'é? Sperzibonen, sperzibonen. E e bonchi largunan. Dus un smak asina e tin. Dus e no ta un smak ku bo ta bisa, no, yo e koi no, no. Tin diferente manera bo por hasi, anto ku bo ta kome ku smak. Si. Manera hasá tambe, mende den fòrnu tambe. Ne bo ta kue e nopal, bo ta lab'é limpi'é, semper mester lab'é, si lab'é limpia kita e sumpiñanan. Den kuminsamentu e sumpiñanan ta kansá, pero bo ta kustumá. I no ta tur sorto di nopal den sumpiña tampoko. Pero anyhow ora bo lab'é limpi'é, bo ta rasp'é un tiki, anto ami ta pone mi seta di olijf riba dje, mi ta mi ta papia ku mi boka ta yera ku awa. Pone mi seta di olijf, mi Konofló na puiru, mi siboyo na puiru, mi komino manera semper, de standaard esei mi ta gusta. Of bo por traha tambe un barbecue saus, bo ta blender bo tomati, basha un tiki honing den dje, basha un tiki salu di Himalaya of un tiki salu di laman of un tiki salu Keltis. Anto bo ta traha bo barbecue saus, anto bo ta smeer riba dje asina aki. Manda e kos ei fòrnu no, anto bo ta keda wak pané ora bo mira ku e koló ta kuminsá kambia, e kos ta kome masha dushi mes. Wow! Bueno, nos ta haña basta tips aki nan ku nos mester por usa nan pa nos salú ku tur eseinan. Sí. Hende nan tin ku gewoon durf eksperimentá. Gewoon durf. E nopal no ta mata, al kontrario e ta na bo bida, e ta reno, rejonove, re. Hasi bo sèlnan yònger, anto bo ta mir'é tambe na bo mes tambe. Si bo kome e nopal, bo ta us'é na bo kara, bo ta mira gewoon ta manera ku en bes di bira mas grandi, bo ta bira mas yòn. Kada dia mas yòn. Sí, mas yòn. Hopi bon. Sí, ta un mal idea eso. Sí. Dus nos a haña hopi di tende di e kiko tur por traha i hasi ku e nopal. E juice, e zeta, crema. Deborah tin mas cos ta traha pa loke ta cu ta contribui tambe na hende su salud? Sí, mi ta traha diferente cos, pero no ta tur cos cu mi ta traha mi ta mi ta laga tur hende sa. Manera hopi ora nan bin bishita mi of antes ora cu hendenan bisa cu mi, nan ta haña diferente cos purba. Asina mi ta bin Haña sa kiko nan ta haña dushi. Un dje kosnan tambe ku ami gusta masha hopi mes ta jus di sorel. Masha hopi mes mi stima e jus ei. Ami ta bebe djis pa su smak pero e tambe tin hopi benefisio. Mi ta gusta tambe jus di oregano, mi ta gusta tambe shampaña di nopal. Biña di noni. Ban bek na e champaña. Ban bek na e champaña di nopal. Kon nos hasi esei? Esei ta, mane na Aruba tambe nan a puntra mi, esei mi ta debe bosnan despues. Ora ku mi, ora ku mi kabe, kon ta bisa? Ora ku mi kabe perfekshoné. Ah, ok, ok. Manera dia di un propaganda no paga, dieskuater di desèmber mi ta bai tin un charla. Anto na e charlanan ku bia mi ta laga nan purba e champaña ku tur e otro kosnan. Punch tambe di nopal tambe ta masha gusta. Masha masha dushi mester ta. Mi ta laga e nan purba asina ei. Tin bia nan ta haña pa bai kas kuné. Dus asina ei pa nan mira kuantu kos eigenlijk tin di nopal. Si. Anto tur kos ta natural. Dus nada ku suku, tur kos ta gewoon pur pur natural. Oyentenan a tende ke men di si bo ta riba e wei pa keda yong, ah, biba salú, nos tin ku hala paso ke nopal bo no mester nada mas. Ya, bo ta tra Mi mes ta pasa pensando palo, aki. kuminda, koe bebe. Sí. Sí. Mi ta pensando, por ehèmpel, bo. tin hende ku tin problema ku pia, hende diabetes, problema ku pia. Mi kuminsá pensa, bo ta pone e baba po òf pone un pia den dje òf so? Sí, esei ta, danki Dios bo a menshoná e pida ei, pasobra e mesun blachi grandi aki, e manera mi a bisa ku ta kuartel e meimei, un hende ku tin problema ku pia e ta gewoon pone, ta pone su pia riba dje, anto sinta. Asina aki, e ta sinta su pia riba nan asina, anto e ta trèk e doló. Ta aliviá e doló. M'a yega di eksperenshá hendenan ku hopi hopi doló. Anto m'a mira kon e nopal a yuda nan. Tantu di pone pia riba dje komo bebé. Un testimonio tambe hopi bunita ku m'a tene di un señora, e señora ke a bini for di un pais, mi no ta kòrda e nòmber awor aki. Su amiga a bin un workshop. Un di e charlanan ku mi a hasi el a bini, anto mi a parti na e charla e zeta di kabei. Anto e ta bisa mi, despues e ta konta mi e muchanan ku ta sufri hopi di doló, konstant konstant. El a bai diferente kamindanan no por hasi nada p'e. Anto ora el a bin ku e zeta, e muchanan di kuné, nan a tin ki di zeta pa mi unta na e pia ki wak ta aliviá. Awel, el a hunta un tiki zeta, e doló a bai mesora, promé bia den basta aña el a drumi sin doló. Awel, despues e señora mes a bin serka mi. El a bin serka mi, e di ku mi, e koki ta zeta di kabei, zeta pa doló. Sí, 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 sí. Anto mi di kuné, Wow, pa mi ta promé bia ku mi a tende esei, mi tabata kontentu p'e. Sí. Anto pero maya sa un kos nobo. Sí. E zeta di nopal pa kabei ta kita doló. Sí. Anto doló ku hende tin años. Dus a hopi, hopi apart. Hopi bon, hopi bon. Sí. E juice di sorel. Aha. Pakiko sorel ta bon? Awor ki ta sorel Sí. eigenlijk? Sorel ta un flor, nan ta yam'é tambe flor di Jamaica. Aha. Anto e flor ei tin hopi benefisio. E tambe ta anti-inflamatorio, E ta yuda tripa tambe, e ta yuda regulá e preshon den sanger, e ta yuda tambe e sistema inmune, e ta yuda tambe pa baha peso, e ta yuda pa, laga mi wak mi a skibi dos tres kos aki, e ta saka toksina for di kurpa, e ta yuda kontra problema di kueru, e ta fortalese e wesonan tambe. Anto ta yuda kontra gastritis tambe. Sí, pero ami mi stima su smak. Mi stima su smak masha hopi mes. E ta un juice ku ta hopi bon pa wende ku ta bai kuminsá su dia parti meinta. Nan por bebé, nan por trahe na te tambe. Dus bo ta kohe e blachinan, bo ta pone gewoon den un kòpi, basha awa kayente riba dje, anto bebé. Hopi bia loke ta importante pa hende sa ku blachi bo no ta herebé blachi. Bo ta herbe e awa, anto bo ta basha e awa kayente riba e blachi laga e trèk. Loke ku nos ta herebé ta e palunan. Por ehèmpel si bo tin palu di kanel, palu dushi, oak bark, otro palunan medisinal, nan bo ta herebé. Dus tin diferente den e mundu di yerba, tin diferente manera pa bo bai trata e mata i e blachinan. Anto ora bo trat'é na manera korekto, bo ta saka e benefisio mas tantu. Meskos tambe ku na momento ku un yerba ta seku, p'esei mi ta laga yerbanan seka, e tin mas benefisio ku ora e ta fers. Ora un yerba ta seku, bo ta trèk e, bo ta ripará tambe ku e ta trèk mas skur. Bo ta saka tur e benefisionan fo'i dje. E yerba fresku, por ehèmpel yerba holi fresku ta hopi dushi ora bo bebé, pero si bo lag'é seka, bo ta saka tur tur su su jus manera nan ta bisa for di dje. Sí. Anto eri e sorel. Aha. E tambe bo ta trat'é manera bo ta trata blachi? Sí. Pasobra e ta flor, anto e flor ta un tiki mas débil, sí, delikado, bo ta trata e mesun kos. Anto loke tambe un dje kosnan ku e e sorel ta hasi, e ta yuda kontra infekshon di igra, infekshon di stoma, infekshon di tripa, e ta yuda e via orinario, tambe ta infekshon di matris tambe ta yuda kontra dje. Pero su smak ta masha dushi mes. I nan nos ta mira kuantu kos naturalesa a duna nos ku ora ku bo tin un kebrante di salú bo por buska e yudansa den naturalesa ya pero importante ta ku prome ku bo yega einan bo usa e kosnan ku tin den naturalesa anto nos sa ku nos no ta yega einan. Ku ku laga nos bisa ku malesa ta kansa nos ku tur eseinan. I nos ta usa nos kosnan for di naturalesa ku asina nos por kuida nos salú. Sigur sigur. Anto aparte di esei tambe un kos ku mi ta trese hopi dilanti den mi charlanan e reglanan di salú. E e dòkternan ku mi ta traha kuné semper den kuminsamentu nan a bisa nos si un kliente, un pashènt òf e hende ta malu bo tin ku bai wak promé. Kua ta e reglanan di salú ku el a falta kuné? El a falta kuné, Anto, sí. por ehèmpel, e solo, e airu fresku, e awa limpi, e e dieta apropiá ku ta e dieta bèrdura, fruta i e granonan. Dus, na momentu ku e hende ta kumpli ku eseinan, e ta evitá di bira malu, evitá malesa. Anto na momento ku e hende bira malu, ora bo bai wak kuné kua ta e reglanan el a falta kuné, anto e rita riba esei nan tin ku bai traha. Dus e ehersisio, e moveshon, e e e higiena tambe. Anto na momento ku hende kuminsá, por ehèmpel, bai sinta den solo, maske ta dies di sinku minüt, bo ta mira hende tin kentura, e solo ta Tune energia, e kurpa ta regulá bèk. Dus kosnan chikitu, simpel ku Señor a pone pa nos, ku ta masha importante pa yuda nos kurpa keda salú. Asina mes. Si nos wak riba mesa nos ta mira, mi ta mira mas kos einan, mi ta mira bòter di eukaliptus. Yes, aki ta karbon di eukaliptus. Karbon. E famoso karbon di eukaliptus. Aha, anto pakiko esaki ta bon? Karbon di eukaliptus Ta bon pa hopi kos. E ta yuda limpia e kurpa kompleto, e ta limpia e sanger, e ta yuda limpia e kueru tambe, keme e ta limpia di paden i pafó tambe. Na momento ku un hende tin diarea e ta yud'é kontra esei, ora hende tin será di barika tambe e ta yud'é. Karbon eukaliptus ta saka bichi, e ta saka spike protein for di e sanger, e ta saka e e sushinan ku Tin e akumulá den e kurpa, e ta yuda limpia saka nan. Awe mi a haña un mi a haña un testimonio, mi tin gana di les'é. Mi a haña el asina asina bunita di un señora, mi wak mi ta kòrda. Si, ta dushi pa otro, no ta abo so ta bisa tal kos ta bon, pero ora ku otro hende eksperenshá, aha, anto eri ku bo bo por haña e satisfashon pa bisa, aha, ta bèrdat, ta asina mes. Sigur, sigur. So, hopi bia ora mi ta splika over di kosnan, anto hendenan ta buska nan pa nan usa, anto semper nan ta feedback, anto e ta asina un satisfakshon. Do vooral hendenan ku tin años ta kana ku sierto kosnan, anto bo ta mira gewoon un kos simpel ku Señor a krea, pasobra e karbon eukaliptus kiko e ta? E ta gewoon e stam di e palu di eukaliptus ku ta wòrdu prosesá hasi karbon. Anto eukaliptus mes riba su mes tin asina tantu benefisio kaba. Dus e stam ei ta e dentro tur e kos ta sita pasobra e dea ta bai ariba bai na e blachi bai duna e blachi tur e benefisionan. Dus magina bo e stam ei ta tur e kosnan ku ta haña no. Mi ta djis lesa e testimonio di e señora ki su maña asina bunita. El a skibi, Debora, bon tardi. Mi ta kier a kompartí ku Debora tokante di e karbon. Mi tin un yu ku a kana kaminda di dòkter i dermatolog pa dos aña sin nan por a yud'é, hañando remedi pa bebe i krema pa hunta pero nada. Poko pèshi ku ta sali i kibra anto ta seka pretu. Mi a bis'é si dòkter no ta keda kla ta kiko anto, nos tin ku buska otro solushon. Anto mi ta tin e karbon na kas, mi a bis'é kuminsá bebe pa nos wak kon ta bai. Awèl el a kuminsá bebe e karbon, tur tur pèshi a seka sin saka ni un mas. Mi ta yama Dios danki pa a duna sabiduria na Deborah pa por a yuda nos ku e remedionan natural pa nos salú. Ku bon Dios sigui bendishoná Deborah tur dia di nobo ku bida i sabiduria, e karbon ta master. E ta poko largu pero mi mester a splika e situashon, mi ta hopi kontentu ku e resultado, un biaha mas danki. Es e cosa tabata gewoon manera un satisfaccion pa mi, no? Sigur, So tin sigur. ora mi mi ta man pone con nan riba Facebook of riba mi status mi ta splica cierto cos, mi mane ok nan lo ta bisa esey ta teoria ta papia di salud cu e plachi cu cu pero Sí. ora bo haya cosnan asina aki bo ta bisa mane wow. No hopi bia mi ta bisa nan bo tin carbon eucalyptus den bo cas use no laga e para pronk. Sí. Of te na ora e tin un extra mes pe e para e nanan e dia pe use ta yega. Sí. Ma a ten a ervaar kasonan tambe kaminda ta tin hende den intensive care ku nan a haña remedi robes, cheka dòkter, e remedi no a bai bon. Anto nan a e meneer a bira hopi hopi malu te ke mester a bai intensive care. Anto e dennan tambe niun remedi no ta kier a slat an, dus nada no ta por a yud'é mas pa kontradisí e veneno, dus e remedi ta bira veneno den su kurpa. Anto un kuchara di karbon eukaliptus el a bebe den su awa. Meneer a lanta, tabata hinchá, tur su kuero a kaska. E meneer a lanta sinta. Bon bon kaminda e tabata bayendo bo bisa no su kasá tabata yora e tabata bayendo e tabata muriendo e kos a pone homber lanta sinta bira bon bon te su siguiente dia el a sali mi mes a spanta ora ku su kasá a bisa mi gloria na señor mi kasá a sali mi di what pasobra el a manda potrel kon e homber a drumi kasi morto e para lanta así pero kosnan asina mi ta tende di e karbon eukaliptus muchanan tambe ku bichi. Ta kana años bebe yen kos, nada no ta yuda. Bebe karbon eukaliptus, bichinan ta sali. Anto e hende tin ku detox, manera mi ta bisa semper he. Foral mucha. Dikon? Pasobra nan ta kome, nan kome mishi ku tera, mishi ku kachó, hinka man den boka, nan ta haña e parasitonan ei. Anto na momento ku e no detox, e no limpia, E parasitonan ei ta keda bibi den, nan ta keda krese. Mi sa pone, jammer ku mi no a daba niun dje plachinan, pero mi ta kere plachi ta dje fis tambe. Kon e parasitonan ta bira, kon grandi nan ta bira, kon fis. Anto, hopi bia ta hende ta haña grevis. Grevis ta wene gari keda kome kome. No ta abo mes ta haña grevis, ta e parasitonan ke kome. Anto e parasitonan Nan sa kiko nan ke, nan ke suku, nan ke kos dushi. Dus ene ta ya grevis bisa di, kon mi ta keda snoep anto? Mi ke ba, pero mi ta snoep snoep ketu, pero ta e parasitonan ta pidi. Anto tur loke ku derente parasitonan ta keda kome, keda kome kome kome, nan ta keda blas. Anto bo ta haña hende ku barika di blas, doló di barika, tur sorte kos, pero ku nan no sa mes ku ta parasito. Anto hopi bia tambe nan ta kana kaminda dòkter, dòkter no ta mira. Si nan no hasi un tèst spesífiko riba parasito, nan no ta mira e parasitonan. Un dje dòkternan a hasi outopsia riba diferente hende. Anto un di e resultadonan, ora ku e hende a fayesé di mes, nan ta hasi outopsia, ora ku nan a bai wak na su kabes, den su kabes tabata kan kan di parásito. Anto ki e parásitonan den e kabes ta hasi? Dun'e e masha hopi doló e kabes. Pero e ta bai dòkter bai sigui ankor nan no ta mira nan. Bebe kalpòl. Bebe kalpòl keda Pusha kurpa ku mas toksina. Anto ki e parasitonan a kuminsá Paracetamol, hasi? awendia ta paracetamol. Yes. Si, si, si. E parasitonan a kuminsá kome su sesu. Ah, ta. Anto na un dado momento el a haña ataka, anto el a fayesé. Ah. Ke mi asina tin asina tantu kaso ku mi ta tende di e e dòkternan, kuantu kos, kuantu kos e parasitonan aki por hasi. Ke mi, si nos por konkluí, kiko ku bo ta sinti Bo dal e karbon eukaliptus, esaki ke tin ku mehorá. Doló e kabes, doló e barika, doló e stoma, doló e kiko. E ta limpia. E ta limpia. Awor i Deborah a nombra, menshoná un palabra mágiko, detox. Kon nos ta detox? E bo por detox diferente manera. Dor ku e karbon eukaliptus ta asina fásil, mi ta bisa hopi hende, Usa e carbon eucalyptus. Pasobra bo por detox cu diferente berdura, bo por traha bo bo shake, bo cosnan bo ta detox. Pero kico ta pasa awor aki den e mundo moderno aki, tur hende ta druk. Hendenan no ke para oras den cushina prepara cos. Anto kere mi si bo ke haci cosnan optimal, bo mester inverti den bo cuminda. Bo mester tuma tempo traha nan. Anto e carbon eucalyptus ta facil. Ta un cuchara den bo awa, bo a drai bo bebe. Anto e prome cos cu bo ta stop cune ta kico? Ora cu. Cu bo ke detox. Ku su suku suku ora ku ora ku e parasitonan kuminsá muri e grievings ta bin baha anto ene ta bisa manera pero mi tin hamber mi bisa nan kome tog meskos ku e nopal jus tambe esei tambe ta yuda un parti den detox e por kita bo hamber kompleto pasobra e ta parasitonan muri nan ta sali tambe anto ene no ta bay kome pero e tin ku pone su oranan standaard Ku e ta kome. Anto e ta kome paso e tin grevi so e ke keda kome kome pero pa e alimenta e kurpa. Anto mi ta bisa semper tambe importante tur lokual ku bo kome bo ta pensa ki benefisio esaki tin pa mi kurpa. Si bo no por haña niun benefisio laga e para. Anto tambe mi ta bisa si e kos ku bo ta mi sigur ta bo kueru e kos ku bo ta bai usa riba bo kueru ei si bo no por keda bo boka kome òf lembe laga e para pasobra e ta e tin un kos dañino den dje anto den bo kurpa tambe ta bai dus un kos tambe ta importante pa e di e karbon eukaliptus na momento ku hende bebe su karbon eukaliptus ta importante bebe un glas di awa su tras. E e e detox ta bai mas lihe. Hopi bia un hende ta bebe, e Deborah doló e cabello leu ma e koe no, e koe hasi mi mal, e koe a sera mi tripa, e koe hasi tal i tal kos. Pero ta e efectonan di e detox. Ora un hende su curpa ta limpiando e ta haña doló e cabes, E ta depende unda e e proceso ta mas fuerte no, e ta bira diki duizelig y e glas di awa su tras ey ta lubi ta yuda ke curpa ta limpia mas lihe anto e ta kita tur e side effect nan. Anto despues dos tres dia ken e ta usando e ta ripara ken ta sinti eseynan mas. Anto e carbon eucalyptus fuera di bebe bo hasi masha cos cune. Bo por traha bo bo pasta di Bo crema di carbon eucalyptus un den na bo cara. E ta saca e may etersnan, e ta yuda limpia e cutis tambe. Bo por skeiru djente tambe cune, e ta yuda haci djentenan blanco. E ta un tiki tera-achtig si, pero e ta haci su trabou si. Anto tin e ta puntra mi si, pero na pildora no ta mas facil of si mi basha nan den pildora? E ta facil, pero ora e carbon eucalyptus a bay den bo boca, e ta haci su trabou den boca tambe y den tur e partinan ke pasa. Ta bisa ta e e manera ke ta da puiru ta hopi mas mihó. Ora bo tin un kòrtá tambe, bo no tin nada nada serka ei, basha un tiki puiru e ta stòp e sangramentu. Bèrdat? Dus tur eseinan e ta hasi, si. Awor Débora, ora ta bai manera. Masha lié. Manera riba trein, no? Juist. Kon bin Débora a yega na tur e e asuntu di nopal, Ku ku tur e uso di kosnan di salunan aki, kon bin? Mi tin hopi aña ku mi ta kome plant based, anto kiko a pasa ku mi dor di mi testimonio m'a bai mas dip den buska e kosnan pa mi sa, anto mi mes ta mi ta kòrda mi ta traha ku mucha, despues mi a bai den verpleging. Despues bezig ku pedagogiek atrobe, despues m'a bai bek den management den gezondheid den salubridad. Anto despues m'a bai m'a bin Kòrsou, bo mi ta pensa mi ta na Hulanda mi ta aki, m'a bin Kòrsou pa bin operá dor ku e tripa ya mi kontesé ainda mi tripa wòrdu borá dor di un fout médiko. Anto maña mi ta hasi diferente operashon. Anto ora mi tabata na Hulanda mi tripa a kuminsá hasi straño, ta ta hasi doló, ta ta barika tabata hincha, dòkternan ta ta hasi diferente tèst, nan no ta sa kiko. Anto nan ke operá mi dor ku nan hasi e e fayo ei, anto mi di mi no ta laga boso operá mi si mi no sa ta kiko pasando pa e operá. Asina mi a bin Kòrsou, mi a bai operá serka dòkter Tams, tambe ta un henter un historia pero a bai hopi bon. Anto mi a bisa, Señor mi no ke operá tripa mas, pasobra mi a kansa, so kada be bai narkose e tabata kansa mi. Anto asina mi a bin bin den kontakto ku Nopal. Anto ora mi a bin den kontakto ku Nopal mi a kuminsá hasi mi eksperimento ta ratu mi kosnan. Anto ora mi a kuminsá hasi un estudio tambe di naturista. Anto asina mi a sigui verdiep mi mes mas den e kosnan. Anto mi a mira, ah, hopi interesante. Anto asina mi a Hende nan ta keda puntra mi. Esta manera Señor mester dirigi bo unda e ke pa bo bai. Anto asina di un kos a bin mas. Anto asina mi a kuminsá yuda hendenan dor ku mi a profeshonalisá mi mes. Mi ta fungi komo zendingsarts, mi ta bula bai diferente kaminda, bai yuda hendenan, bai asistí hendenan, hasi diferente terapia. Anto e e e basic ta nopal. Anto esei mi a mira hendenan medio morto ku nan a lanta sinta pa medio di nopal. Anto asina mi ta wòrdu konvensí tambe ku ora mi wak, en feite nopal ta yuda pa tur tur kos. No tin ni un malesa òf algu ku mi a topa un hende ku mi a yud'é ku nopal ku no a yud'é. Dus ègt tur kos. Dios, nos ta sirbi un Dios maravioso. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Pasobra e nopal ta den nos naturalesa, no? Sigur, sigur. E ta krese tremendamente. Pero awor aki bo kore riba Kòrsou bo ta mira diferente kurá. Ku tin e nopal, anto tin bia e nopal ta sali te asta pafó e kurá. Ke men di e tei no tin motibu pa no tin nopal. Bo haña un pida peg'é Aha, kla bo den ta. si. Sí, anto nan ta krese masha lihe mes. Masha lihe. Masha lihe. Si. Ma suai un par, eigenlijk e nopal ku mi a bin ontdek te mes, mi tabata kue nan, kòrta nan, pone nan pa nan nutri e tera, anto pe duna e e e e matanan vocht, dus e ta lek e awa, no? Dus ora mi te e nopal mi ta duna e matanan awa. Anto ora mi a mira lagadishi ta kome, mi di, ami tambe por kome. Dus asina e mi a bin bin sa ta kiko ku e nopal ta muchu mas di loke ami a pensa ke ta. Si, si. Si. Aha. Asina. Asina. Ya. Aha. Anto Deborah tin algo mas di konta nos? Mi ta mira bukinan tambe. Sí, mi tin e buki di nopal. Anto kon bin e buki di nopal a bini na eksistensia? Pasobra tur hende ta puntra mi, kon bo ta traha kiko? Kon bo ta traha esaki? Kon bo ta traha esaya? Anto mi di bo sa kiko? Mi ta pone tur den un buki, mas fásil, e nan por kushiná, traha nan jus, hasi tur kos ku nan ke ku nopal. Anto asina e buki a bini na eksistensia. Anto di e testimonio ku mi a konta Vliegensvlucht awor, mi a skibi un buki tambe ku yama Kara Kara ku Señor. Anto den e buki mi ta bai mas profundo den henter e historia di mi tripa i tur e e lokenan ku Señor a bin revelá mi tambe den e vishonnan di shelu ku mi a haña. Anto plus tambe e parti di nutrishon tambe, pasobra hopi di e partinan ora mi tabata malo na kama, Señor a bin mustra mi hopi kos. Hopi kos mi ta sa ku ta pará den Beibel mes tokante di nos salú. Entonces nan a bin haña sa hopi kos manera e black seeds kon kon bon e ta. E tambe ta un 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 simia masha poderoso mes. Ok. Si ne. Ok. Ok. Awor si un hende ta interesá den buki òf di un produkto, Deborah lo tabata kier a duna e un number di telefòn òf algo asina? Sigur no. Aha. Solamente mi number ta largu. Aha. E ta sero sero 31, esei ta e e Kódigo di Kòrsou, anto sero. Di Hulanda. Di Hulanda, no? Si, si, si. Si. Sero seis, kuater, sinku, seis, shete, ocho, seis, shete, seis. Ke men sero sero 31, sero seis, kuater, sinku, seis, shete, ocho, seis, shete, seis. Òf riba mi email arrais Deborah apostartje gmail punt com. Anto e buki Cara Cara cu Señor tambe por hañ'é na Iadapa, Iatpa. Of ta Iatpa, Iatpa, si. tambe ta tambe tine. Ok, Si. ok. Na Santa Maria. Aha. Asini. Asini. Awor, hopi interesante, no, E ta Clivia? interesante, Si. anto mi ta kere ku e kasnan ku ainda no tin un nopal plantá, nan buska moda di plant'é. Planta, Sigur. si. Ya. Pero tambe Deborah ta bende produktonan kant en klar ku nan por usa tòg? Ainda, ainda no. Sa eigenlijk mi ke den futuro mi ke hasi algu si ku e nopal. Dus ègt ku mi tin un lugá ku mi ta ku e bo bisa nan bo sa bin, bin kumpra nopal serka mi. Pero ainda mi no ta asina leu. Loke si ku mas sòru pa hasi ta, mi tin e trademerk di Nopal. Dus e e e nòmber Nopal, m'a kumpra e trademerk, e logo tambe, e trademerk m'a kumpr'é. Anto, dus e Nopal ta Deborah Araiz. Dus esei ta mi nòmber ta riba dje. M'a protegé. Eigenlijk mi tabata mi plan pa mi hasiele, pero diferente hende a splika mi dikon e ta importante. Pasobra aweró ku mi pone produkto riba merkado, mi por para trae loke mi tin. So eri kiko un hende trahe ku kos bai robes, nan ta bisa ta ami. Dus ta p'esei ami a sòru protegé, anto pa asina mi por para responsabel pa mi produkto. Anto ya, hendenan ku ke purba, nan por yama mi. Sí, sí, sí. So eigenlijk mi no ke hasi nada kuné ora aki, pero ya hende ke purba. Sí. Anto nan ta bini na e charla, mi ta laga nan purba e nannan, nan ta usa e kosnan, dus asina. Biniendo bek na e charla, no? Dia 14 di december. Ta unda e ta aki? Sí. E charla ta bai ta na Lagun, na Banda Bou. Anto e ta bai ta di dies ora i meinta pa tres ora di tardi. Eigenlijk nos tin un retreat tambe for di djabièrnè te djadumingu, pero nos ta invitá hendenan mas bien na e charla. Enan ku ke bin e retreat tambe lo ta posibel, pero e djadumingu ta importante. So e retreat nos ta bai hasi diferente otro kosnan. Nos ta bai papia tambe di e e reglanan di salú, di e mensahe di tres angel, dus tur esei nos ke trese den e retreat. Pero e djadumingu ta pa e E kumindanan di tera nos ta bai splika i tambe nopal. Tambe lo mi ta bai toka e topiko di nir, dus algun organonan ki nan funshon ta kon pa tene e organonan saludabel. Anto esnan ku ta interesá pa inskribí nan por tuma kontakto ku mi via number òf via email, anto nan ta haña sobrá informashonnan. Wow! E anochi Tabata yena, anto ainda no a keda manera ku gana di sigui hasi mas pregunta. Pero nos ora yega aki tambe. Si, si, si. Anto ya, no keda nos nada mas pa por yama Debora hopi hopi danki. Danki na boso. Ku a konsientisá nos eigenlijk ku. Si. Tin kosnan pa bo usa pa bo salú. Sigur, sigur. Ya, pa beyesa, pa bo parti paden, pa kabei, pa tur kos. Pa tur kos. Dus nos ta Salú yama. kompleto ku nopal. Bo sa bo, nos ta yama Débora masha masha danki un bia mas. Anto, ya, no keda nos nada mas pa hasi un orashon pa yama Dios Danki. danki. Si. Nos ta sera, nos ta sera ku orashon. Nos bon Dios, nos ta yama bo danki ku pa e programa. Nos ta yama bo danki pa Deborah, manera bo ta bendishonand'e ku su ku bo sabiduria, Señor. Sigui bendishon'e ku sabiduria i mas ku tur kos laga nos ku ta skucha, Señor, pone na práktika pa nos por tuma e aktitut mas Di un bida mas salú, Tata. Nos sa ku nos so no por, pero abo t'ei, Señor, pa duna nos e forsa ei. Nos ta yama bo danki, Señor, pa e djus ku bo a pone aki. Abo sigui dirigí e plannan ku bo tin pa ku Deborah i su produkto. Den nos kas tambe, yuda nos, Señor, pa nos bai usa e produkto aki mas, kontribuyendo asina pa nos salú. Bendishoná kada radio oyente, kada nan kas, nan hogar, Facebook friends nan. Bendishon. Nos yama danki na radio ku ta pone su ora disponibel. Danki p'e anochi ku kada un por drumi dushi i lanta dushi. Nos yama bo danki pa tur kos. Un bendishon speshal pa esun pa Durley ku ta tras di kòntròl pa su tempu. Keda ku nos na nos orashon den nomber di Hesus. Amen. I nos Facebook friendsnan, nos radio oyentenan, nos ta topa bo otro luna atrobe, december. Prome djarason di luna. No perde. Oki nos ta bebe nopal juice. Ai, fiesta ku nopal juice. Alsjeblieft.